Là, c'est facile. Non, c'est impressionnant quand même. Incroyable. Je pensais pas que ça y aurait une telle différence avec ce que je connaissais. En régate, en grande course, je pense que retourner sur un standard, ça serait difficile. Ce que je trouve extraordinaire, c'est d'abord la démultiplication par 6 au départ. Le fait de multiplier par 6 là, la vitesse, c'est incroyable. Franchement, je ne m'attendais pas à ça, quoi. Je trouve ça intéressant parce que justement, je me demandais qu'est-ce qu'on va pouvoir apporter de plus dans le monde du winch. Moi, j'ai été étonné parce qu'on ne se rend pas compte, la voile elle est vite en haut en fait. Le fait qu'il n'y ait rien à enclencher, que ça se passe automatiquement, c'est un gros plus. Ouais, concluant, ouais. Sincèrement. Plutôt assez bluffant, ouais. Assez bluffant. Je m'attendais pas à ça, il faut que les gens essayent. Hein.